ARDD tangbidikni luajimung bai tini koktisalo National Livestock Mission ni bisingtwi Malmata Ter 2025 songchajakha. Santir Bazar bwkhasteni Julaibari block ni bising khopjak Julaibari High Secondary rwngnokni thwng nokhlao chati kwthar mwswngwi Malmata Terno chengsai rwphainai wngwi phai manjagwi kha Montri Shukla Charan Noatia, manjaka South Hangkor Porishod ni Sobhadhipoti Deepak Dotto, Santir Bazar Constituency ni MLA Pramod Reang, Bogapha Panchayat Somiti ni Somiti Chairman Krishnaboti Reang, Julaibari Panchayat Somiti ni Somiti Chairman Tapas Dotto, Santir Bazar Puro Porishod ni Puro Mata Swapna Boiddo, Vice Chairman Satyabrata Saha, Hoda Hamkrai samung tangnai Sojit Dotto, Vice Chairman Keshab Chaudhary no khobwi juda juda tangbidikni adongrok manjaklaikha tei abo bai baksa Malmata Ter 2025 no rwgwi Malmata pusinairokbo haino khatung khajani bisingtwi o tero phai manjakmani nukjakha tei tangbidikni bwkhaktwi Malmata pusinairokni bisingo sokat bo haino yapharjakha. স্বাগত জানানোর জন্য। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।